Nyob zoo nawb, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv kuj xeeb tau ib txoj xais mais las qhas kuj yog li ntawm 180 phav kiv na yom. Thiab tsis tag li ntawd los kuv kuj xeeb tau ib tug xws li hais tias yog tus pas uas ib yam yus tuav thaij duab na yom, kuj yog las qhas ntawm 49 phav kij na yom. Ces kuv kuj xeeb tau los txog nawb, ces kuv kuj muab coj los sim rau peb tau saib ua ke thiab muab coj los qhib rau peb tau saib ua ke na yom. Rau qhov hais tias kuv kuj tsis tau xeeb dua khoom ib zaug na yom, zaum no yog thawj thawj zaug hauv kuv lub neej xwb na yom, uas xeeb khoom na yom, rau qhov hais tias yus yog neeg txom nyem thiab tsis muaj nyiaj na. Ces yus kuj ib txwm kuj tsis xeeb khoom dua los li, tiam sis zoo nkaus li yus tsis xeeb los zoo nkaus yus tsis muaj siv tiag tiag li lawm. Kuv kuj tau mus ua zog tau plaub tsib hnub nkaus, kuv thiaj li laiv qhov nyiaj ntawm no coj los xeeb cov khoom ntawm no nawb. Yog li no ces kuv muab coj los sim rau peb tau mloog ua ke seb puas nrov zoo li cas na yom. Nyob zoo nawb, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no ces cia kuv qhib tus pas no rau peb saib ua ke nawb cov phooj ywg. Txawm yog nws yog ib tug las qhas pheej pheej yig xwb los kuv yeej zoo zoo siab tas zog li. Vim hais tias yav tag dhau los ntawm kuv, kuv tsis tau laib tus pas no ces kuv ntshaw ntshaw tas zog li nawb cov phooj ywg. Kuv mus txog qhov twg kuv xav thaij duab ces los yog hais tias xav thaij neem ces kuv kuj muab cov ntoo uas tej tug uas nws nchau nchau ceg coj los pav rau los yog coj los khuam rau xwb ces kuv thaij rau peb saib ua ke xwb. Tej thaum yog kuv nyob hauv tsev ces kuv kuj mus txiav ntoo coj los txhos ntawm tej kuv thaij xwb. Kuv ntshaw ntshaw tas zog li os cov phooj ywg. Yus yog neeg txom nyem ces txawm hais tias yus ua zog tau xwb los yus yeej ntshaw ntshaw tas zog. Txawm hais tias hnub no kuv yuav mus ua zog tau ob peb hnub kuv mam li los xeeb tau txoj xais mais thiab tus pas tuav thaij duab no los kuv yeej zoo zoo siab kawg nkaus li cov phooj ywg. Kuv xav hais tias yog tseem muaj ib tug leej twg muab rau yus thiab mas ntshe yus haj yam zoo siab heev. Txij kiag li hnub kuv loj los luaj li no, yeej tsis tau muaj ib tug leej twg yuav muaj ib qho khoom hais tias qhov khoom no es yog kuv muab pub rau koj. Hnub no txawm hais tias yus ntshaw ntshaw los yog yus lub zog khwv tau ces yus yeej zoo zoo siab kawg nkaus li lawm os cov phooj ywg. Nws kuj yog ib tug pas uas zoo zoo nkauj thiab nws kuj zoo zoo tas zog. Kuv kuj tsis tau xeeb dua khoom ces kuv yeej ntshai ntshai hais tias tsam ib chim lawv xa tus tsis zoo los rau kuv. Tab sis kuv kuj xav hais tias ho yog li kuv no, kuv yeej yuav xa tus zoo zoo rau lawv xwb vim hais tias lawv twb xa nyiaj rau kuv lawm. Kuv thiaj li tsis ntshai, kuv thiaj li xa nyiaj rau lawv. Tam sim no kuj nqa tau tus pas los txog lawm, kuj yog ib tug pas uas zoo zoo nkauj tas zog. Yog li ntawd no, tam sim no kuv ho los qhib txoj xais mais rau peb tau saib ua ke nawb, seb txoj xais mais no ho puas nrov zoo thiab. Es cia kuv los qhib rau peb tau saib ua ke. Kuv kuj tsis yog tias kuv yuav xeeb ntawm ib tug tswv nawb. Tus pas ntawm no kuv kuj xeeb ntawm kuv ib tug tswv, ho txoj xais mais ntawm no los kuv kuj xeeb ntawm kuv ib tug tswv los thiab. Tiam sis lawv kuj yog ib co neeg uas muaj muag khoom lawm ces lawv kuj siab zoo zoo kawg nkaus li. Thaum uas kuv kaw lus rau tus tij laug ntawm no, kuv yeej hais rau nws hais tias, tij laug, koj pab muab sim kom nws nrov zoo zoo rau kuv nawb, rau qhov hais tias kuv nyob pem toj siab xwb ces yog hais tias tsis nrov zoo ces kuv laj laj nqa tuaj pauv li os tij laug. Es koj pab muab sim kom zoo zoo rau kuv nawb. Nws kuj hais rau kuv hais tias, ua li ntawd os noob, kuv mam pab muab sim rau koj. Tam sim no los txog kuv muab sim rau peb tau mloog ua ke, ntawm no zoo nkaus li nws kuj nrov zoo zoo kawg. Kuv kuj ua tsaug ntau rau tus aib ntawm no nawb. Koj txoj xais mais kuj los txog kuv lawm, tiam sis nws kuj nrov zoo zoo kawg nkaus li nawb. Kuj ua tsaug ntau ntau rau koj thiab os. Thiab tsis tag li ntawd los kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tus aib ntawm no thiab nawb. Koj tus pas uas kuv xeeb los tuav thaij duab ntawm no los kuj los txog rau kuv lawm thiab os. Ua tsaug ntau ntau rau nej ob leeg nawb. Kuv cov phooj ywg, kuv los yeej zoo zoo siab rau nej ib yam nkaus li thiab uas nej cov caum thiab saib kuv los ua ntu zus thiab tiv tas rau kuv. Kuv ua tsaug ntau rau nej nawb. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej yog hais tias kuv raws cuag kuv lub hom phiaj, txawm hais tias kuv yuav tsis muaj ib pob nyiaj los pab rau koj los kuv yuav muab kuv nplooj siab dawb paug coj los pab rau koj. Yam twg kuv tsis muaj tej zaum kuv yuav muab tsis tau rau koj nawb, tiam sis yog qhov twg kuv muaj tej zaum kuv yuav muab rau koj ib yam nkaus thiab. Tiam neej no yus yug los nyob rau tsev neeg txom nyem, tu siab tshaj plaws li os cov phooj ywg, tiam sis hnub no twb tseem muaj yus ob xaiv tes thiab. Tsis tag li ntawd los twb tseem muaj yus ob xaiv taw los yog yus lub siab lub plawv, los yog yus lub ntsej lub muag, los yog yus lo lus. Hnub no ces yus mam li xub xub kom ib hnub tom ntej yus ho yug tau yus tej me tub me nyuam los lawv los lawv thiaj tsis txom txom nyem ib yam li yus nawb. Zoo ib yam li txoj kev uas yus niam yus txiv twb tsis tau tho ua ntej, ces hnub no yus mam li los tho ces nws kuj tseem fab fab tas zog li. Tiam sis niam laus Ntshiab Si ntseeg hais tias ib hnub tom ntej niam laus Ntshiab Si yuav tsum tho kom tau txoj kev no xwb. Es muaj lus ua tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tam sim no los kuj yog ib lub nyuag luaj luaj teb lawm thiab. Es noj qab nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Maj mam luaj, kuv los kuj tab tom luaj luaj teb ib yam nkaus li nej thiab os cov phooj ywg. Tam sim no ces tsis hais leej twg los yeej khwv khwv ib yam nkaus nawb, tiam sis mas xub xub os, yus txoj hauj lwm yog txoj twg ces rau rau siab ua, yus thiaj li yuav tau noj nawb. Es noj qab nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video tshiab tom ntej no nawb. Muaj lus ua tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej cov koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus.